De Pauline l'infirmière, 20 ans, petite, blonde. Hugo, le regard chaviré, ses yeux de miel vibrent dans son regard un battement d'ailes papillon. 2 ans et déjà ivre d'amour. Bravo, mon fils. Ta maman est épuisée. Je voudrais trouver suffisamment de fleurs sauvages dans les chemins de traverse du langage pour lui dire sa beauté. Dieu sait si le don total d'une mère à ses enfants mérite admiration. Je m'étire. Je m'étire et je te demande si tu veux un câlin. Tu réponds oui, et l'on se prend dans les bras. Par l'écriture, je prolonge cette longue étreinte, encore et encore. En te serrant dans mes bras, je traverse la vie et la mort. Mon cœur s'ouvre et une fleur de confiance éclot tout en haut de la montagne enneigée du silence. La joie, ce doit être toi quand je te pousse dans ta caisse en carton, que je te dis « on part en voyage pour l'Andalousie » et que tu réponds à un « oui » comme une fresque franche sur le plafond de ma mélancolie. Tu changes mes mots en soleil, tu fais de mes fatigues des émeraudes. J'ai découvert un maître alchimiste. Tu as 2 ans, tu en as 1000, le temps est un fantôme à tes côtés. Le temps est juste une mauvaise idée. Il était une fois, ces quelques mots qui rythment le début des contes prennent leur dimension d'éternité lorsque l'on joue avec la Jeep tous les deux assis par terre. Je change ton lange, tu me dis ça pue et tu éclates de rire. Si Dieu loge quelque part, c'est dans l'éclaboussure lumineuse de ce rire-là, entre l'odeur nauséabonde qui se dégage et ton ventre rose qui se gondole. Un rouge-gorge, je te le montre, tu fais chut avec ton doigt, comme si tu voyais là un envoyé d'un autre monde, porteur du seul et unique message vrai envoyé aux humains. Va sans peur, fils, et aime. Qui, de toi ou de moi, est le fils de l'autre? Je vais à ton école d'émerveillement dès que j'en suis capable. Chaque seconde est totale, furieuse ou gorgée de tendresse. La fadeur n'existe pas en ta compagnie. Ton école d'émerveillement, tu y professes l'instant, comment épouser chaque instant comme le surfeur sa vague, sans pourquoi. Vivre sans pourquoi. Pourquoi ai-je l'impression que ton énergie débordante, ta façon de courir, de rire et de pleurer sont les sœurs jumelles du silence en robe de fête? Tu pointes du doigt ce lieu au cœur de ma poitrine et tu ouvres grand les portes d'un royaume de confiance. Tu m'enseignes que la plus pétale des douceurs peut être la meilleure amie de la force la plus déterminée. Le diable, c'est ce je ne sais quoi qui me tire du présent quand je joue avec toi. Mais d'un sourire, tu me racontes, ce n'est pas grave. Il n'est pas si méchant, le diable. Et tu me dis, sois sérieux, papa, sois sérieux. Chou. Il m'arrive encore de croire quelquefois que si j'abats toutes mes défenses, le monde me dévorera.
Je te regarde, tu contemples les flocons de neige par la fenêtre, et je comprends que l'amour est l'autre nom de la force. Tu effaces chacune de mes craintes avec les lilas de ta bonne humeur. Tu râles ferme, tapes des pieds et des mains, je te découvre, l'instant suivant, serein en train de chantonner. Toutes les contradictions, tout ce que j'aurais voulu retrancher de moi-même, tu m'invites à l'embrasser.